Nyob zoo na, rov qab los sib ntsib dua. Nyob zoo rau cov niam cov txiv thiab cov tij laug niam laus sawv daws txhua leej txhua tus na. Tam sim no ces kuv tus xeeb ntxwv thiab tus phooj ywg peb tuaj de taum coj pais noj thiab coj pais muag na. Wb tsis muaj nyiaj yuav xub npum zawv plaub hau thiab ntses tas ces twb xav tias tsis muag no tab sis tsis muaj nyiaj thiab kuv tus tij nyab thiab kuv me lawv pais nram teb lawm, kuv tus tij laug ces pais ua zog lawm, tshuav kuv thiab kuv peb tug xeeb ntxwv peb nyob hauv tsev, ces tsis muaj nyiaj yuav xub npum zawv plaub hau yuav ntses noj yuav peeb nuam ces thiaj li tuaj de ib qho coj pais muag thiab ib qho coj pais noj es nrog peb de taum na. Chob ho, koj tsis hnav rib pliag ces chob chob koj plab hlaub es. Ub, cov paj taub no mas ntxim qab saj li paj taub. Ces tsis muaj ntsis taub ntau es de coj mus muag thiab yom. Paj taub ces tawg paj zaws, tej zaum ntshe twb txi qe taub thiab, tab sis ntxhov ntxhov tsis pom xwb os. Es pog laus, de cov mos liab mos liab zog coj pais muag, ho cov ib nyuag laus zog ces peb de coj pais noj xwb yom. Es thiaj li, me aib, maj mam de txhob siv siv rub mab taum ib pliag mab taum tu tag na. Ces nrog peb de taum na. Twb xav tias hnub no wb pais de puag pem av liab no tab sis pem ces kuv niam twb cog laib ntau ntau kawg tab sis tsis muaj leej twg zov kuv ob tug xeeb ntxwv thiab kuv niam nkawd ho hu los tias tsis muaj leej twg zov me nyuam ces kom kav liam wb txhob pais de tseg ua noob no. Es wb thiaj li tuaj de qhov ntawm no coj pais muag thiab. Yog tias pais de pem ces ntshe wb twb los puag pas tas twb coj los muag tag. Ntev ntev mam rov qab tau los thaij los yees khim li no xwb los nej txhob xav li cas na. Ob hnub no ces tsis pom qab yuav yees dab tsi li, ces thiaj li tsis tau yees dab tsi li os. Pog laus, de kiag cov mos mos, de kiag cov mos, cov es txi loj loj li koj ces ib nyuag pliag peb mam de tso rau sab saud thiaj li thauj yooj yim os. Taum no mas mos mos liab, cov mos liab no mas noj nyoos mas qab kawg nkaus. Nej puas nyiam noj taum nyoos, cov taum cog no nyoos kuv tej thaum tshaib plab ces noj tej tug mos mos liab no ces noj tag ob peb tog, tab sis noj taum nyoos ces ho muaj ntsis mob plab. Rau wb de taum no, de cov mos mos thiaj li. Muaj cov twb xub txi es twb los laus. De taum coj pais muag, twb tias tsis muaj zaub noj tab sis ho tsis muaj ntses tsis muaj peeb nuas lawm ces thiaj tsis muaj roj noj. Ces ho de coj pais muag kom tau ob peb phav nyiaj coj los yuav roj yuav ntses. Ntses mos kim kim ces yuav ntses laus coj los nyoj xwb na. Yuav ntses laus coj los nyoj ces mam li muab ua kom nws qhuav ces mam li. Ho twb tau mus cas lawm? Tau npaum no, tau npaum no xwb. Seb de seb puas puas wb ob lub kawm. Tsis pum tseg ib co ua noob. Pem haj yam ntau cog nyem tas mus. Muaj peb tug laus laus nyob saum no. Tus phooj ywg de taum tseem de tsis tau lawm. Tseg qhov ntxhov zog ua noob. Chob chob kawg li, yog nas tiab na. Nplooj taub nplooj taum los yeej chob. Tus no loj tiag li. Tuaj teeb lawm, tuaj teeb. Tus no loj loj tab mas nws tseem mos mos liab xwb os. Tseem tab tom qab qab. Nws tseem tab tom qab qab, yog tias nws laus laus ces cov noob hauv no nws yeej kheej kiag tuaj yom. Nws yeej muaj ib co noob nyob hauv. Ub, koj saib tus zaub ntsis taub no mas mos liab tiag tiag li os. Ib pliag ces de ib qho coj pais hau noj. Hau thaum hau noj tshiab tshiab thiaj qab. Ces ib hmo ntawd ces tsis qab. Zaub ntsis taub mas ib hmo mas nws txhav, nws txhav ces tsis tshua zoo noj. Pog laus, ib pliag koj mam de cov siab saud. De txij ntawm koj los rau pem no, tseg taum no, tseg taum ntawm no es ua no. Zaub ntsis taub mas pham pham xwb. Tus phooj ywg de tsis lawv cov siab ces ib pliag kuv mam los de. Los rau nram no. Ub, cas tus no, ub, cas ob tug no kab muab plev tas li lawm. Tsis, kab twb muab plev. Ib co kab muab plev mas nws ho lawm, ib tsam nws tawv tawv thiab nws txhav txhav na. Kab twb muab tho ti hauv ces maj mam de li no xwb na. Ncw ncw xwb os, pas tas nyob nrov zog tsis muaj tab sis los txog hauv no ntau ntau xwb na. De tib co loj kiag loj kiag thiaj li mos thiaj li qab. De cov laus zog laus zog ces tsis tshua qab. Tom mas ncw ncw xwb os lawm. Tib co ntxim ntxim qab ntsuab xiab xwb, tseem mos mos. Them no ncw ncw os. Ntsia tsis ntau, nyob ua no mas dai vog. Ntsia dai dawb vog. Tseg tau ntawm koj. De tau no tes mus de sab tod, sab no ua no. Sab tod peb tsis tau de, peb los peb cia de sab no. Ua yus, ua ntshua li os, tshuav ib tug. Ua yus, tau poob tas li os. Ub, chob chob ntsej muag xwb. Tsis, chob chob kuv sab kam loj. Saib, xav nyob hauv kawm ho. Mam li kho. Nyob hauv vaj taum no mas vau tiag tiag li lawm. Cuag li lawv muab yus rau txim. Yog tseem tshav kub tuaj mas haj yam tab sis no tshav ntau tab sis nws vau tas zog. Nyob cov hav taum no mas yeej vau hav pob kws na. Vau tshaj plaws. Ob peb hnub kuv me los ces ntshai cov taum pem av liab daj thaub tag. Thiab los laus. Tsis tau daj plhaub tab mas nws los laus ua noob loj loj. Lub noob loj loj tag zog. Twb tias tsis tau laus, tsis txawm tias laus laus no. Yog pog laus. Wb hais lus tom ntej tom qab xwb os. Los rau ntawm ob peb tsob no mas tau ncw tiag. Ncw tiag li lawm, noj ces tuaj de nawb. Leej twg nyob ze ces tuaj nrog peb de taum, ncav ncav zoo poob qab ntoo os. Niam tes siab siab teem cas. Nws muaj ib tug cav nyob hauv ces thiaj zoo de ib pliag ces ncav de ces yog ntshua ntshua. Cov mov no ces ob peb hnub ces twb zoo tuaj de os. Sab pem no. Ua no mas ncw tiag tiag li. Nrog kuv de. Ua lub koob es muas muas li os. Raug lub koob tag. Ncw tiag tiag li. Mam de kom lawv zoo zoo nkauj, coj pais muag lawv thiaj li kam yuav. Ub, hnub no kuv tus phooj ywg mas zoo nkauj tshaj plaws li. Nab lav tshaj plaws li. Ub, ntsis taub los mos dawb paug xwb os. De rau nej noj thiab mas, ntau ntau nws noj tag. Noj tau los noj dhuav tag li. Hauv no mas haj yam ncw lawm. Hauv no ncw tas zog. Lawv cov taum ntsuab xiab xwb. Tsis zoo zoo nkauj tau khua. Kuv tus tij laug niam tias taum ncw ncw, taum ncw ncw yog peb tsis muaj roj noj ces kom de coj los muag no. Tau ntawm no mas nkig nkig li thiab mas. Leej twg los tsis muaj nyiaj siv li. Coj taum no ntau de taum muag los twb laib me me. Lub caij no ces tsis coo zaub li tab sis coo ntsev, coo poob nua, coo roj noj. Roj los twb luag tsis muaj kis zaub. Niam hais nqaij roj twb tsis muaj noj. Yom. Rhe ib rhe sab tom koj mas haj yam ncw. Tsis ncw ncw de tag cov no ces ib lub kaum twb yuav puv. Niam tias xyov puas muaj puv kawm, xyov puas tseev ev tas thiab os. Ua cas de nyuaj luaj. Ha? Cov no ntau tiag tiag li. De cov laus rau saum toj ces mam au li ntawd. Muaj ib co laus ib co mos li. Co laus ib co mos sib sai rau. Ua hauv qab no mas ncw tiag tiag li. Hauv qab no. Tab sis xiam dais muaj cov taub no chob ntsej muag dhau lawm. Zoo nkauj saj li cov taum no. De ib co ntsis taub, de kiag qhov mob los tau. Muaj ib lub qe taub nyob no thiab. Mos mos liab. Aib de pais kib noj. Paj kuv tsis tshua nyiam noj. De kom tau ib co ib ob teg ntsis taub coj pais hau noj tso. Tej thaum tshaib plab mas cov laus kuv me lawv los mas de cov no coj hau noj mas qab qab. Ib lub nyob hauv qab nplooj no dawb dawb mos mos puas los. Nrog hav ntawd. Tom no tab tom yuav hlav nplooj. Cas zoo koj de muaj ntsis laus. Mos mos a, tab mas kuv tuav tes muab npub. Tuav tes luv luv nws thiaj zoo ntawd. Nws muaj ib co mos nyob sab tod nyob. De kiag tam sim no tau. Nws muaj ib co uas mos nyob tom qhov ntxhov tom koj a. Ub, sov tiag li tom tsam no. Tab tom ua qe taub, tab sis tseem muaj lub paj nyob nrog lawm thiab. Lub qe taub loj ces lub paj poob lawm ntag lauj. Yog peb tuaj de de noj thiab, thiaj li tsis tshua muaj. Ha, tsis, nkauj ntog koj os. Me aib koj de taum mas los. Mos tiag tiag. Lawv de de zaub yus ntshaib tsoom nqus yus yuav ntshav mus lawm ntau ntau xwb. Thiaj txawj chob tiag li, kuv los dai ntxiab rau hauv no pog laus. Los dai rau no xyov yuav tawm li cas thiaj tawm tau. Kuv tus xeeb ntxwv cas ua thaj tib si. Ob me aib tig los, tig lub kawm los, tau ib kawg. Wb de lub kawm no ib kawg ntau ces coj pais muag lawv puas yuav, yog lawv tseem yuav ntxiv ces mam li rov qab tuaj de ntxiv, yog ntshai tsam lawv tsis yuav ntxiv ces khaub ntswg xwb lauj. Ib pob zab ntsis taub. Nrog peb pais tsev ua ke os tsoom phooj ywg. Li ntawd na, ua tsaug rau cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nej lub sij hawm, nej lub siab dawb siab zoo uas nej txhawb nqa kuv thiab nej ho nrog peb tuaj de taum thiab. Ntev ntev hnub kuv mam li tau thaij tau yees ib daim khiv los nej txhob xav li cas rau kuv thiab na, vim rau qhov tias ob hnub no yeej tsis muaj yam dab tsi yuav zoo yees, yees ua dog dig ces kuj tsis muaj neeg saib thiab ces ho zov me nyuam thiab os. Es peb mam li sib ntsib dua lwm daim khiv tshiab nawb.